এক্করে আমি বেক্কুনি মিলিনি। এই, আমি তোমার সাহায্য চেই, আমি তোমার সাহায্য লাগিব, এজেতে 2023ত বিধানসভাত হামাক্কাই মহারাজার হদা একবার মানিনি এই আনারস চিহ্নত ভোট দিনি দি জয় করিনি, আমারে মহারাজারে জয় করি দিনি দে, আমার 19 দফা টিপ্রাসা, যাহাতে আমি শিলেছড়ি হোক, যে কোনো এডিসি এলাকাত হোক, আমি যদি শান্তি শৃঙ্খলা রাখতে পার, আমার উন্নতি চেই, আমার পথঘাট, আমার পানি লাগিব, আমার গম হাসপাতাল লাগিব, গম ডাক্তার, গম মাস্টার, গম স্কুল লাগিব, সেই জিয়েনি, সিয়েনি মহারাজা তুলি ধরিব আমারে। সেই দাবিনি পূরণ করিবার লক্ষ্যে আমি এচ্ছে মহারাজার যে বার্তা দি, সেই বার্তা আমি ঘরে ঘরে জেনে মানুষের ইদু পৌঁছে দিনি, যাহাতে সামনে বিধানসভা বিপুল ভোটে বেশিত্তুন বেশ জয় করিনি আমারে, যাহাতে বিধানসভা ভোটত করিনি আমার মন্ত্রী, এমএলএ নিয়ে আমার আগে যাহাতে শিলেছড়ি এলাকাত যে অসুবিধা আমি দূর করি পারন। আরো কিছু কিছু মানুষ আগন, কিছু কিছু পার্টি আগন, ঠেঙা লইনি, ঠেঙা বুদি বুদি লইনি, যে সাংমা, এই, টিবিরে, ইবে, এই, ত্রিপুরা মথা এটা রাজা, টিবিরে দি, এ টিবিরে রাজা, সাংমা দি খারাপ করিব বা সাংমা উনি যে বিভাগ, বাঙালি দি যে বিভাগ, সে নিয়ে একদম টোটালি হানা, ইনি শুনি, ইনি নিলে, ইনি নিলে, সে নিয়ে একটা বাদ দিনি থনা, যাহাতে ইকুনো একবার আনারস মার্কাত ভোট দিনি দিয়ে আমার মহারাজার একবার সাপোর্ট দিব। এই সেই লক্ষ্যে আমি এসেছি। চিহ্ন। চিহ্ন আনাই যে আনারস মার্কা। যে এডিসি গভর্নমেন্ট আমরা সবাই শান্তি এখন বার্তা। বলতো না সবাই। না, না, বলতাম না। দিদি, বলতাম না। এটা শুধু প্রচার করতেছি এখন। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। ভোট দিয়ে। কোন চিহ্নতে ভোট দেওয়ার? হ্যাঁ, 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 ঠিক আছে। ওখানে আমরা তিপ্রা মথা আছে, মহারাজার টিম, মহারাজা যে সরকার গঠন করার জন্য সবাই এখানে এই চিহ্নতে ভোট দিতে হবে। Hingke chwng tini oro Kok Tripura ni hoite kaisa phai sopaikha, chwng oro tini door to door camping khainai khnai phai sopaikha. Hingke chwng tini oro Tipra Mothani leader rok kwbangma tongo oro, ang jotono to swngna thangya. Hingke kaisa kok swngnani muchungmani norokno hingke Tipra Motha o tak din di din phai tongo wansa sikam hiya jotono bubagrano hamjagwi je phaimani bo nugwi tongo jotono. Hingke tak bwskang Bidhan Sabha CPM, BJP joto yakari akhorni tak Tipra Motha jotono hamjak haphaimani ba bwskang tak Bidhan Sabha tong tongo. Bidhan Sabha norok sorkar tubui mano hinwi kha kai tongma kisa abo chwngno sai khnani ma chanai. Chwng bwskango sorkar tubunai abo chini nichit. Chwng ekok lorai khainai bubagra jeta chwngno message rwmani chwng mamani mote chwng okokno ma sao. Bwskango chwng ekok lorai khainai ebong chwng ekok babe songkha goristho nagwi chwng sorkar gothon khainai omo itihas wngnai Tripura rajyo o. Karon bubagrani shokti twiwi chwng sara Tiprasarok tabuk khatung khajani bisingtwi chwng obo belai khe tongthok laijak je bwskango chwng jekhe phano chini Tipra Motha sorkar tubu sinai. Abo itihas wngkha, thangnai baro norok nukha kaham kheno je ADC sorkar chwng 45 din ni mathai chwng twi phaikha. Tabuk chwng je somoi mamani bisingtwino chwng kaham kheno lorai khaimani bisingtwi chwng bwskango Tipra Motha sorkar phainai, kintu omo lorai wngnai chini bwskango chini thangwi tongnani bagwi chini jug jug piri piri kusung kusung chini abo bongso porompora chini o hao mwthang janani bagwi chini bubagrano ekmatro sombhob khaimani je chwngno mwthangwi kwlangnani chini je sangbidhanik odhikarni mote je chini je permanent solution, e aboni bagwi chwng lorai ma khaio. O lorai jotoni lorai, joto Tiprasani lorai, omo sui Tipra Motha eba ki bubagra eba ki Tipra Mothani netritwrokni lorai ya. O lorai wngkha joto chini Tiprasa chwng bwskango thangnani bagwi chini busuk bwthai porompora bono mwthang kwlangnani bagwi o lorai. Aboni bagwi omono one chance ebong one last fight bubagra je samani omo golden opportunity, golden chance. O chance no chwng tai yakar yagwi joto baksa kheno chwng bwskango o chini anaros mario vote rwgwi chini bubagrani je chongjakmung, chongmari chongjakmung no bisingtwino chwng bono kwplai khe rohornani bagwi ang jotono koimung koio. Abono twino jotono ang tai waisa haino hai paiphlaiya hamjakmung jara chini tini oro door to door campaign o phai manjak phani Silasori amchaini bibhinno netritwo ebong warriors rokno, chwng omo successfully nukha je oro door to door campaign o chwngno kaham kheno borok response khaikha. Borok sakha je Tipra Mothano jekhe phano borok rwnai. Borok ekdom kha bai khu bai khe khapuri rwnani bagwi borok chwngno sakha. Aboni bai chwng wanaya bwskango chwng oro Tipra Motha kwplai wngnai, Korbuk Bidhan Sabha chwng kwbang kheno kwplai wngnai. Aboni bagwi joto warriors rok hambai rwgwi bubagrano ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung hwnmani bisingtwino oro pairwkha. Hambai jotono kaham kwrwng khe ma tongthung.